Tuir dadus ne'ebé iha, iha tinan 2025, hatudu katak munisípiu Likisá rejistu aas liu ba kazu soe bebé, okupa pozisaun dahuluk kompara ho munisípiu sira seluk. Informasaun ne'e fó sai husi Diretór Ezekutivu Aliansa Nasionál Luta Kontra Krime Infantisidu Timor-Leste, José Turki, ba jornalista sira iha salaun FONGTIL, sesta-feira ne'e. Hafoin Timor-Leste hetan independénsia, sosiedade tama ona iha situasaun ne'ebé fora husi normál ba kazu soe bebé, sosiedade hanesan abitua ona ho asaun soe bebé ne'e. Tanba kada fulan, kada tinan kazu soe bebé númeru sa'e maka'as, entaun presiza halo advokasia ne'ebé estraordináriu, hodi garante tratamentu ne'ebé efikás no efisiente, kombate krime naun organizadu sira ne'ebé akontese iha sosiedade nia leet. Iha era globalizasaun hanesan ohin loron, sidadaun sira lakon espíritu umanu, degradasaun morál, opta paradigma ida ne'ebé la edukativu. Hahú husi fulan Janeiru to'o Dezembru tinan 2025, ANCTL rejista kazu soe bebé ho klasifikasaun aas, kompostu husi munisípiu tolu, munisípiu Likisá, Manufahi no Ainaro. Liuhusi estatístika anuál 2025, demonstra katak munisípiu Likisá mak volume aas liu. Kada tinan-tinan ita sempre, ita-nia kalendáriu anuál, kada tinan-tinan ita sempre atualiza estatístika anuál. Ne'ebé mak durante ne'e Aliansa rejista. Prontu, Aliansa Nasionál Luta Kontra Krime Infantisidu estabelese iha 2014. Nia ho papél tolu, primeiru halo monitorizasaun, segundu halo levantamentu dadus, i terseiru mak peskiza. Entaun, ita akompaña durante ezersísiu ne'ebé ita halo durante agostu 2025 nia laran, ita rejista kazu, hamutuk kazu lima. Agora, demografia hatudu katak kazu lima ne'e, munisípiu Likisá mak okupa iha primeiru lugár, segundu Manufahi, iha kazu rua, iha tinan 2025 nia laran, inklui munisípiu Ainaro. Haree ba papél Aliansa nian, ita haree katak saida mak durante Aliansa intervensaun ba iha kazu hirak ne'e. Ita-nia papél importante ne'e maka ita-nia fokál point sira iha munisípiu halo servisu maka'as liu iha kooperadór lokál sira, inklui mós forensik, forensik atu bele fó tratamentu di'ak liu ba ita-nia kazu hirak ne'ebé akontese iha munisípiu tolu ne'e. Prontu, atu relata ba média sira hotu, liuliu ba iha ita-nia sosiedade katak durante tinan lima, deskulpa, durante tinan ida, husi Janeiru to'o Dezembru 2025, Timor-Leste, ita lakon bebé lima. Kondisionalmente bebé na'in lima ne'e ita labele asegura, tanba sira kondisaun ba iha munisípiu Likisá, ita-nia komunidade hetan bebé, maibé bebé nia kondisaun asu han, asu han, sorry. Agora iha munisípiu Manufahi, bebé ita la konsege salva, ita-nia komunidade hetan bebé, bebé depois ita-nia autór sira lori buat mate tiha ba soe iha mota laran, depois mak ita-nia autoridade kompetente sira hetan. Agora, liga ba nia prosesu judisiál, iha munisípiu Likisá, kazu rua ne'e ita halo ona prosesu ba iha Ministériu Públiku. Iha autór feto ita hetan ona, prosesu ba autór ne'e mak ita seidauk hetan, tanba ita atu akompaña katak iha ita-nia sosiedade difisil tebes ita atu hetan ninia autór, tanba dala ruma ema iha termu balun ema hatete katak. Enkuantu iha tinan 2024, munisípiu Dili mak okupa lugár dahuluk ba kazu soe bebé, ho kazu lima, maibé iha tinan 2025, munisípiu Likisá ho kazu rua. No husi kazu soe bebé lima ne'e, kazu haat mak submete ona ba tribunál atu halo prosesu julgamentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Baquito Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.